إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله. وصلى الله تعالى وسلم على محمد وآله وصحابته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. Бусалба вежарий, баккъала а бош болчу къонахой, хила ма-беззара хила бош болу къонахой, церан сифаташ, церан гӀиллакхаш дуьйцуш охьадогӀуш тахана ворхӀалгӀа хутба ду вай. Хьалхара церан ши гӀиллакх, церан ши сифат дийцира вай. Иза хӀун дара? Уггаре хьалха иза и стаг ламазах тасавалар. Ламаз леррина леладар, ламаз цӀена леладар. ЖамаӀате вахар, жамаӀатехь, маьждигехь ламазаш дар, шен ницкъ кхочу барамехь, и хьалхарниг иза дара. ШолгӀа гӀиллакх а, бусалба вежарий, вай дийцара, иза бакъдерг дийцар. Харцдерг ца дийцар. Къонах, ша къонах ву бахахь, иза бакъдерг дуьйцуш хила везаш ву. Шен къамелехь буьтуш-буттуш хила везаш вац, харцдерг дуьйцуш хила везаш вац. Цунах лаьцна а кхачам боллуш дийцира вай. КхоалгӀа къонахойн гӀиллакх. Цуьнгахь хилаза йиш йоцуш, хила дезаш долуш долу кхоалгӀа гӀиллакх хӀун ду аьлла хета шуна? القوامة على النساء. Шен хӀусамнанойша царна тӀехӀоттина хилар. Шен хӀусамненан дан ма-деззара Ӏуьналла доло дар. Муха хета шуна? Къонахчун кхоалгӀа гӀиллакх шен хӀусам дола дар ду-кх. Шен хӀусамненан, шен доьзалийн дола дар ду-кх. Дала Къуръан чохь боху: «الرجال قوامون على النساء». Къонахой тӀехӀиттийна ша боху сийлахьволчу АллахӀ Дала, шайн хӀусамнаношна тӀехӀиттийна ша. Къонахой шайн зударшна тӀехӀиттийна ша. Стаг зудчунна тӀехӀоттийна бохучун маьӀнаш дохуш, Ӏеламчу наха цара дийцина долуш долу цхьадолу маьӀнаш хьадуьйцур ду вай. أي هو رئيسها. Муха хета шуна? Паччахь боху маьӀна ду цуьнга, цуьнга уггар хьалхара волу стаг ву иза. وكبيرها, цуьнан уггар воккха стаг а ву, والحاكم عليها, цуьнан тӀехь хьукам деш, цуьнан дан дезарг, дита дезарг, массо а хьоьхуш, ومؤدبها, тӀаккха цуьнан Ӏамо деза гӀиллакх Ӏамош дерг верриг а ву бохург ду и хӀусамда. بما فضل الله بعضهم على بعض, Дала цхьабесса царна тӀехь вукхарел базбина дела. Иштта маьӀнаш дохуш баха: «يقومون عليهن», и къонахой шайн зударшна, шайн хӀусамнаношна, шайн зударшна тӀехӀуьттуш, «قيام الولاة على الرعية». Шен къоман тӀехь тӀехӀоьттина хила волуш волу паччахь муха хуьлу, шен къоман дола деш, царах дог лозуш, тӀехӀоьттина волуш волу паччахь санна, шен хӀусамнанна Дала тӀехӀоттийна ву хьуна иза. Раис и ву хьуна, цуьнан воккха волу кабир и ву хьуна, хьалхара стаг и ву хьуна, цо шега ладогӀа дезаш, и шеца дагавала везаш верг а, зудчунна и майра ву хьуна. «وهو القائم عليها بالحماية». И зуда Ӏалашъяр, и ларъяр, цуьнан дин лардар, цуьнан сий лардар, оцунна тӀехӀоттийна ву хьуна и хӀусамда. «فعليه الدفاع عنها». Цундела цуьнан декхар ду и зуда ларъяр. Цуьнан массо а агӀора, цуьнан хин болуш болу эшамах, Ӏайбах, сакхталлех, массо а хӀуманах шен зуда ларъян еза цо, «والنفقة عليها», цуьнан напха латто деза цо. Иштта имам СаӀдис боху: «قوامون عليهن», царна тӀехӀиттийна бу аьлча, «بإلزامهن بحقوق الله تعالى», муха тӀехӀиттийна бу аьлча, уггар коьрта Делан декхарш, Дала тӀедиллина хила долуш хьакъаш, Делан дозанаш, уьш цаьрга леладайтийтарца. Яъни, хӀара дин цаьрга леладайтийтарца тӀехӀоттийна ву хьо хьайн хӀусамнанна. Фард цаьрга лардайта дезахь, суннат цаьрга ницкъ кхочу барамехь лардайта дезахь, хьарам долчух, ирча долу, мункар долу, шарӀехь мегаш хила долуш долу хӀума, мегаш доцуш долу хӀума, цуьнах и хӀусамнана юхатоха езахь, цуьнах дӀахадо езахь иза. «وبالإنفاق عليهن», царна рицкъ латто дезахь, «والكسوة», царна тӀедугӀа, кога дугӀа а латто дезахь, «والمسكن», царна чохь хӀусам хилийта езахь. «وإفضالهم عليهن وغيرهم», иштта Дала уьш базбина, и къонахой шайн хӀусамнаношна тӀехь амма оцу къонахошна дуккха хьакъаш тӀедехкина, и хӀусамнана оьшуш долуш долу хӀума дарций, цуьнан Ӏуьнал дарций, цуьнан дола дарций, и ларъярций. Оцу قوامون على النساء، الرجال قوامون على النساء, къонахой зударшна тӀехӀиттийна бу бохуш хила долуш долчунна, цуьнан дерриге маьӀнаш даьхначул тӀаьхьа Ӏеламчу наха цуьнан уггар коьрта маьӀна хьаделла-кх. И хӀун ду хьуна аьлча, ولاية. АллахӀ Дала лакхе елла цунна шен зудчун тӀехь. Хьалхе елла цунна, и хьалхе яларца оцу хӀусамдена фард дина, хьакъаш тӀе а дехкина цо, оцу хӀусамнана оьшуш хила долуш долу хӀума хилийтарций а, и хӀусамнана ларъярций а. ТӀаккха цхьаболчара олу, цхьаболу зударша шайгахь кхетам боцуш, хӀара дин доцуш хила болуш болу зударша, цхьаболу божарша олу, ванах, и зуда ма чӀогӀа охьатаӀийна-кх исламо, и майра ма чӀогӀа айбина-кх исламо. ХӀун ду те олий, реза боцуш. Уггаре хьалха АллахӀ Дала аьллачун реза хиларе, ца хиларе хила дезаш дац, бусалба стаг. АллахӀа аьллий иза, чекхдала иза. Хьуна дезаре, хьуна ца дезаре иза. Нагахь санна хьо баккъала бусалба валахь. ШолгӀа, АллахӀ Дала и хӀусамдена и хьакъаш тӀедахкарций а, и коьртаналла, и тхьамдалла а шен зудчун тӀехь и дӀадаларций а, оцу хӀусамдена жоьпалла а тӀекхетта, къинхьегам а тӀекхетта, оцуьнгахь дац хьуна зуда атта хетар муххале а, оцу зудчунна сий дар ду иза. Кхечу цуьнан хӀусамдега цуьнан Ӏуьнал дайтийтарций, и сийлахь йолу дела, и еза йолу дела, и Ӏоврат долу дела, и гӀийла йолу дела, цуьнан хьекъалций, ницкъций, дегӀан ницкъций и гӀийла йолу дела, Дала и ларъе онданиг тӀехӀоттийна цунна. Оцуьнгахь эшар муххале бац зудчун, муххале а оцу зудчунна дозалла ду цигахь. Иза нийса хьакхеттачхьана дукха къегина хьагуш ду иза. Цундела хӀара исламо, хӀара ислам далале хьалха цхьа а мах боцуш, стаг веллачу хенахь, по наследству хьаоьцуш хила йолуш, кхин йолу санна, ирс оьцуш, цхьа а дуьненан даьхнех шайн цхьа а дакъа а доцуш, шайн хӀума лай санна хилла бу зударий, ислам даллалц. Ислам деанчу хенахь, исламо шен хьокъехь даккхий ахькамаш охьа а дехкина, хӀара а ду шуна, хӀара а ду шуна, иштта хила деза шуна бохуша, даккхий белхаш охьа а дехкина, исламо айбина зуда. Исламо айбина зуда, зуда дӀа хӀунда хьулйо, вай шен паргӀат лела ца мега, йовха яц оццул хьулъелла лела веза те, хӀун яц, хӀа, исламо и зуда сийлахь йолу дела, и ценный йолу дела дӀахьулйина ю иза. Общественный транспорт яц и зуда. И цхьана хӀусамден ю иза. Цуьнан бен ган йиш йолуш яц иза. Цундела исламо и зударий дӀахьулбина. Цундела нийса кхета веза оцу хӀуманах. Дукха кхетчхьана а, дукха чӀогӀа билгалдолу иза. Вайн элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шен хьадисехь боху: «كلكم راع ومسؤول عن رعيته». Шу хӀора Ӏу ву шуна, шен Ӏуьнналлех Дала жоп доьхур долуш ву шуна. Имам а ша хьалха бевллачу нахана Ӏу ву шуна, шен Ӏуьнналлех жоп доьхур долуш ву шуна. Иштта стаг а шен доьзалехь, шен хӀусамненан, шен доьзалца долуш долчу хӀуманна Ӏу ву шуна, цаьргара, царах жоп доьхур долуш ву шуна. ХӀусамнана а шен хӀусамден хӀусамехь иза Ӏу ю хьуна, шегара жоп доьхур долуш. Дала кхана догӀучу къематдийнахь боху. Цундела хӀусамдена шена тӀехь хӀун декхарш ду хаа деза, хӀусамнанна а шен хӀун декхарш ду, шен меттиг мичахь бу хаа деза. Иштта вайн элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, къонахойшна билгалдоккху дика хилар, АллахӀан гергахь и къонах веза хилар, и тасаделла ду хьуна шен доьзалца, шен хӀусамненаций, шен доьзалций дика хиларехь. Пайхамар боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «خيركم خيركم لأهله». Шух гӀолехь верг шен хӀусамненаций, шен доьзалций дика верг ву шуна. «وأنا خيركم لأهلي». ТӀаккха ша а шен доьзална, шен хӀусамнанаш дика хиларехь, ша а уггар хьалха яккха шуна, ша а ву шуна уггар чӀогӀа шен доьзална, шен хӀусамнанаш дика верг ву шуна боху вайн элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цхьа нах хуьлу-кх вайн, зудчуьнца дика хилча, кӀеда хилча, хаза оьзда хилча, эхь ду моьттуш, даимана цуьнан тӀекхетта воллуш, цуьнан катохка воллуш, меттазе, мукъу бага деанарг дуьйцуш хила, хӀа. И пайхамар суннат дац, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Пайхамар охьабиллина некъ бац иза. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, гӀолехь верг шен хӀусамнанас дика верг ву шуна боху. Ша а уггаре шен хӀусамнанас дика верг ву шуна шуна юкъахь боху пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. Хьай бусалба вежарий, хьай къонахой, اتقوا الله في القوام. Шаьш тӀехӀиттина хила долуш долу, Дала шайга делла хила долуш долу куьйгалла а, Ӏуьналла а, эттехьа АллахӀ Делах кхоьрийла шу. АллахӀ Дала шегара жоп юур долуш болх бу шуна иза бакъ долуша, оцу хӀусамнаной тӀехӀиттар, иштта ши чохь болуш болу доьзалш тӀехӀиттар, иза доккха жоьпалла ду шуна, кхана долчу къематдийнахь АллахӀ Дала дукха чӀогӀа жоп доьхур долуша хӀума ду шуна иза. Дала Къуръан чохь боху: «وعاشروهن بالمعروف». Дикачуьнца дагӀалаш шайн хӀусамнаношца, дикачу агӀо, дикачуьнца, хазачуьнца дагӀалаш боху сийлахьчу АллахӀ Дала. Дика хила цаьрца, кӀеда хила цаьрца, комаьрша хила цаьрца, къиза ма хила цаьрца. «وكونوا قوامين بالخير». Иштта шу хилалаш, хьай къонахой, шайн хӀусамнанош, шайн доьзалш тӀехӀиттина дикачу агӀор. «لا بالشر», вочу агӀор тӀе ма хӀитталаш царна. «بالعدل», нийсо ярца тӀехӀитталаш, «لا بالظلم», зулам дарца тӀе ма хӀитталаш. «بالحكمة», хьекъалца тӀехӀитталаш, «لا بالحمق», Ӏовдаллица тӀе ма хӀитталаш. «فليحذر الرجل أن تكون قوامته جبروتا». Варе-варелаш, хӀора къонах ларлолаш, ша шен тӀехӀоттар, шен доьзална, шен хӀусамнана тӀехӀоттар, уьш охьатаӀош царна зулам деш, тӀаккха иштта агӀор тӀехӀоттар ма хилийталаш. «أو إهمالا يضيع أسرته», я тӀех кӀадвелла, цхьана а хӀуманна бала боцуш хилла, шен доьзал галбаьлла дӀагӀур болуш иштта а ма хилалаш. Юкъаметтиг хьалаца еза. Юкъаметтиг хьалаца еза, бусалба вежарий. «وليحرص على أن يكون قدوة صالحة», и хила веза хьуна даимана хаза масал хила деза иза. Шен хӀусамнанна хаза масал хила деза иза. Шен доьзална хаза масал хила деза иза. Даиманна а дагахь латто деза цунна: «أن أقوى الناس», нахах уггар ницкъ болуш верг, уггар онда стаг иза, «من ملك نفسه عند الغضب». ОьгӀазваханчу хенахь шен метта дола деш верг вуй, шен метте, шен дегӀе дола деш верг. Иза, Элчано, саллаллаху Ӏалайхи, шен хьадисехь ма-аллара, и ву хьуна ницкъ болуш верг, и ву хьуна ницкъ болуш верг. «وخير الناس أنفعهم لأهله». Нахах уггар гӀолехь верг, иза ву шуна шен доьзална дика верг ву шуна боху. Цундела, бусалба вежарий, вайна вай хьакъаш довза деза, АллахӀ пурба лахь, вай дуьйцур ду тӀаьхьо, эцу зударийн хьакъаш, и зуда муха хила еза, церан хьакъаш гуттар а даккхий ду уьш. Дуккха чӀогӀа даккхий хьакъаш ду царна тӀехь, тӀаккха, амма хӀусамдена тӀехь долуш долу жоьпалла иза кхин доккха ду. Цо, тӀаккха, кхача латто беза, цо Ӏан меттиг латто еза, цо уьш ларбан беза, царгахь гӀо даккха деза, церан дин лардан деза, цуьнан тӀехь долуш долу жоьпалла иза вуно доккха ду. АллахӀ Дала и тӀехӀоттар хила ма-деззара кхочуш динчарах дойла вай. وقالت أحد الزوجة لزوجته, цхьана зудчунний, майрачунний дов долу. Оцу зудчо боху тӀаккха шен майрачуьнга: «طلقني إن كنت رجلا». Нагахь санна хьо къонах валахь, ша йита йитар чекхдаккха боху цо. Тахана чӀогӀа дукха хезна вайна, хьо стаг валахь, ша йита йити чекхдаккха бохуш долу хӀумаш чӀогӀа дукха хезна суна. ХӀокху юьртахь чӀогӀа дукха хезна суна. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, иштта йолуш йолу зудчуьнга хӀун боху ладогӀийла цара? ШарӀо елла бакъо йоцуш. ШарӀо елла бакъо йоцуш, шарӀо елла бакъо нагахь санна, оцу хӀусамдас зулам деш делахь, хаза нехан санна харцо еш елахь, и унижать еш елахь, я цуьнан дин агӀонгахьа, цуьнга хьарам дерг ширк, куфр, цхьа даккхий къинош летадай, Дела реза воцу хӀума деш цхьа хьарам долчуьнга юьгуш елахь, эццахь амма дуьхьал яла бакъо яра цуьнан. Амма шарӀо шена елла бакъо йоцуш нагахь санна, шен майрачуьнга ша йита боху оцу зудчо. Пайхамар боху шуна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дӀакхачадера хьадис. Ялсаманен хьажа а кхетар яц иштта йолуш йолу зудчунна. Ялсаманен хьажа а кхетар яц иштта йолуш йолу зудчунна, боху пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Иштта шен майрачуьнга ша йита а бохуш, иштта оьхьаза а яьлла, иза и меттаца, майрачуьнга цхьа дош аьлла, дуьхьал 10 дош олуш, боьха меттанаш болуш хила болуш болу зударий, цара динчу ламазах, цара дина кхидолчух цхьа а пайда бац. ХӀунда аьлча Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, боккха кхерам царна белла дела. Ялсамане хьажа а кхетар яц аьлла. Цундела ша хӀун дуьйцу хаа деза. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен хьадисехь ма-аллара, кхин лайно цхьа дош олу, и цхьа дош бахьана долуш, и адам дакъаза долу жоьжахатен чу доьдуш. ХӀара мотт-м хьан ю чӀогӀа ларъян еза шуна. ХӀара мотт-м хьан ю чӀогӀа ларъян еза шуна, бусалба вежарий. Бага деънарг, оьгӀазвахана хьайн хетта-хеттарг дийцарх, стаг дакъаза вала боккха кхерам бу. ТӀаккха зудчо боху шен майрачуьнга: «Йита ша, хьан дагавалахь». Хьажахь, зудчо майрачуьнга до къамел ма дац иза, субхьаналлахӀ. ХӀусамдега до къамел ма дац иза. Оьзда зудчун къамел ма дац иза. ЛартӀахь йолу зудчун, гӀиллакх долуш йолу зудчун къамел ма дац иза. فلما زادت وكثرت كلامها: «لو كنت، لو كنت», хьай валахь, хьай къонах валахь, хьай къонах валахь, дича чекхдаккха бохуша, и зуда Ӏаш ца хилла, тӀаккха эцу майрачо элира боху, لما ألحت, и гуттар а и ша бохучуьнга юкъара ца яьлчи, эцу майрачо цхьа конверт хуьлу-кх вай, цхьа письмош дӀахьийча хьалха хилар-кх уьш. И конверт хьа а эцна, эцу зудчунна а гойтуш, эцу кехата, эцу чу кехат а диллина, и конверта меллаша шен туй хьаькхна дӀа а къевлина, хӀа, хӀара конверт ду хьуна? ХӀинца Дала хьо Ӏалашйойла, Дала хьан аьтто бойла, Делан Ӏуналлехь ю-кх хьо кхидӀа, хӀинца цхьаьна дара вайша, хӀинца хьо йиси-кх хьо, яло хьайн ден хӀусаме дӀагӀо, хьайн цӀа дӀагӀо, элира боху эцу майрачо шен зудчуьнга. Эцу конверт чу диллина долу кехат чохь хӀун ду ца хаьа, но зудчун примерно ша йитина аьлла долу кехат ду моьтту, амма хӀокхо эцу чу диллина кхин хӀума ду, тӀехь билгалдер ду вайна иза. ТӀаккха ша йитина моьттуш, хӀокхо йитина ма яц иза. Ша йитина моттийтина, хӀокхо иза иштта мотта тардалийтина, хӀокхо и зуда, тӀаккха вукхо шен мел йолу салпал, шен мел яхь луш ерг хьа а гулйой, и зуда шен де, да волчу ден цӀа дӀайоьду-кх иза. Иштта кхин цхьа масал доху-кх вайна, вай само ян езаш. Муха делахь, хьан рицкъанца ца хила, нагахь санна хьо зудчунна дӀакъаьсташ валахь, оьзда дӀакъастар. Оьзда дӀакъастар. Хьажал, хьо дукха яхарг. Вайшинна рицкъанца са хили, барт ца хили вайшинна. Суна соьгара даьллачун къинтӀера яллахь, со хьоьгара даьллачун къинтӀера вели хьуна. ИншааллахӀ, АллахӀ Дала хьан бох кхин дика хьо реза йолчу кепара дӀанисбийр бу. Сан бох Дала кхин дика дӀанисбийр бу, со реза волчу кепара. Хьан Дала аьтту бойла. Хьо Дала Ӏалашйойла, хьан дин Дала Ӏалашдойла. Воза-маьржа ву хьо аьлла, хӀинца аса хьо йити аьлла, оьзда, оьзда къонахчун къамел ду иза. Ас нахана хьанал йина, сайна хьарам йина, оьзда доцу къамел ду иза. Къонахошца догӀуш къамел дац иза. Хьан хӀусамнана хила ма яра хӀинццалц, я хьан берийн нана хила йош хӀинца. Нахана хьанал йина, муха нахана хьанал йина, нахана хьанал йина. ХӀун ду цхьана? Ойла волавелча, чӀогӀа лата хӀума дац иза. Къонахчо ша зуда юьтучу хенахь а оьзда къамел до шуна, бусалба вежарий. Мел оьгӀазвахана валахь а. Оьзда къамел до шуна. АллахӀа тавфикъ лойла вайна. Оьзда хила, цӀена хила. ДӀайоьду и зуда тӀаккха. ДӀа а йоьдий, цхьа кӀирий а долу, ши кӀирий а долу, кхо кӀирий а долу-кх. Ткъа майра ладоьгӀуш Ӏаш ма ву. Цунна хаьа и дохко ерий. И шех ял цхьа а яхча мегар йоций. И шен маццал тӀера ю, маццал ма хиъаш волу. ХӀокхо йитина ца аьлла цуьнга, йитина моттар далийтина кхо, конверт диллина, эцчу кехат диллина, йитина аьлла, тӀехь и кехат йоза ду моттуьйтуш, и а делла, яло хӀинца хьайн да волчу дӀагӀо боху. Ткъех де дӀаделира, дӀадаьллачу хенахь зудчо шен майрачуьнга телефон туьйхира. وبكت عليه, йилхира иза. وقالت, цо элира: لا أستغني عنك, хӀинца ша мегар йолуш яц хьуна, хьо ца хилча, хьоьх дӀахаьдча кхин Ӏалур йолуш яцара. أنت دنياي, хьо дара сан дерриге дуьне. И бохучул дуьххьара дуьйна хаза митӀахана Ӏатийна, вуне дара дан. Хьо ду сан дуьне. Юхайийрахьара ахь ша, къинтӀера валахьара хьо шена бохуша, юха телефон еттара цо. Хуьлуш дерг ду иза. Цхьа наггахь майрачо етта, дукха долчу хьо зудчо етта. Юха вукхо элира боху: ماذا تريدين؟ Хьайн хьанех, хӀинца хьо хӀун лаьаш ю аьлла? ХӀунда ду аьлла, хӀун боху ахь хӀинца соьга? Зудчо элира: أنا أخطأت, ша гӀалат яьллера. Ша гӀалат яьлла, ша нийса яцара, бохуша зуда йоьлхура. Майрачо элира: ва хьо лаьаш яцара, ша шен къонахалла гучудаккха лаьаш яцара хьо, къонах валахьа, хьайн къонах хилар гучу а даккхий, ша йита баьхнарг яц хьо. Вукхо элира: хӀан-хӀа, хӀан-хӀа, ша эццахь галъяьллера, хьо къонах ву, вуьззина къонах ву хьо. Ша эццахь оьгӀаз яханчохь а дина къамел дара иза. بل أنا ناقصة العقل, ша ю иза хьекъал доцуш ерриге, бохура и зудчо тӀаккха. Юха оцу майрачо элира боху: ахь соьгара дехнарг, Ахь шега баьхнарг хьуна луург дина-кх ша бохуш, юха а майра а, жимма а и хьийзош ву, иттанхьа ма яц хӀокхо. Юха и зуда гуттар а йоьлхуш, гуттар а чуьра яьллачу хенахь, тӀаккха Ӏала вахьа ду кхолчу хӀоьттича, оцу майрачо элира баха, дика ду, ас хьайга делла хилла долуш долу конверт чу техар дешний ахь? Ца дешна ша. Чохь дерг хӀун ду хаьий хьуна аьлча? Ахь йитина аьлла, и хир ду-кх эцу чохь, кхин хӀора ду эцу чохь. Хьан далли конверт аьлла, шаьш телефон чохь долуш и конверт хьа а даийтина, цу юккъехьа, чуьра кехат хьа а даьккхина, хьан дешал иза аьлла, оцу зудчо тӀаккха и кехат дийшира баха. «Я умма фулан», элира, кехат тӀехь яздинарг и дара баха, хьанехи нана. Ӏарбаша шайн воккхахвеш волу доьзалхочун цӀарах хьанехи да, е хьанехи нана олий цӀе туьллу, масалан, воккха волу доьзалхо, Мухьаммад валахь, нанна Умм Мухьаммад олу, Мухьаммадан нана, е дена Абу Мухьаммад, Аба Мухьаммад олу, иштта леладо цара иза. ХӀокхо баха тӀаккха шен воккха волу доьзалхочун цӀарах: «Я умма фулан», е хьанехи нана, шен хӀусамнана. «Валлахи, лав вакъаӀатис самау Ӏалал ард». И стигланаш, Делан возаллора, и стигланаш хӀо латте охьаэгчий а, «лама аталликъуки», хьо юьтур йолуш ма яц ша аьлла, и йоза гира цунна. Я тӀехь язйина. ТӀаккха и йоза шена гинчу хенахь гуттар а чӀогӀа и зуда елха а елхира хьуна. Зудчо элира баха: «Валлахи, – аьлла, – анта шайхур риджали ва амирухум». Къонахой шайх ма ву хьо, къонахой эмир ма ву хьо аьлла, иштта шен хӀусамнана къинтӀера а ваьккхина, юхаеара баха и зуда. Цундела, бусалба вежарий, сих ца валар. Сих ца валар. ОьгӀаз ваханчу хенахь гӀуллакх доцург ца леладар, гӀуллакх доцург ца алар вай лахахь ма-дийццара. ТӀаккха хьо собаре хилла чекхваьлча а, хьуна дуьхьал верг а юьхьӀаьржа а волуш, иза охьатаьӀна а волуш, хьо къинтӀера ваккха а везаш, хьоле доьду и гӀуллакх. Сих вала мегар дац, даимана оьзда хила веза, ша мел чӀогӀа оьгӀаз ваханехь, шен дин тӀехь, шен гӀиллакх тӀехь хила везаш ву стаг. Хьо хьайн гӀиллакх тӀе цхьа а дас меттахваккха йиш йолуш вац. Хьо хьайн гӀиллакх тӀе хьайн хӀуманна тӀера дӀавала йиш йолуш вац. Цундела, бусалба вежарий, дийца дуккха дара, делахь вай кӀез-кӀезиг дуьйцуш, и къонахой гӀиллакхаш дуьйцуш хьадогӀуш, кхоалгӀа гӀиллакх вай билгалди иза шен хӀусамненан а дола дар, цуьнан Ӏуналла дар, цуьнан дин лардар, хьарам долчуьнга и ца йожийтар, цуьнан Къуръан, суннат хьехар, цуьнца кӀеда хилар, къинхетаме хилар, иза билгалдели вай. Тахана дуккха а нах бу вай, шаьш къонахой ду а бохуш, шайн зударий а, эцу Инстаграм чу а, эцу интернет чу а, эцу массо а меттиге шайн зударий дӀа а хецна, царна хуьлуш йолу капек хилчхьанний тоьуш, ши бӀаьрг дӀа а чӀаьхна, таппал Ӏад Ӏаш цаьрга и бох а бойтуш, дӀалелаш болу, тӀаккха вай цхьаболу вежаршка цара гуттар чӀогӀа само ян еза белхах. ХӀунда аьлча къонахалле бохуш хила долуш долу цхьа гӀиллакх, тӀехь жима галбевлла уьш, цара шайн хьал нис ца дахь. Зуда божарш юкъа юьллуш хилийла дац, хийра божарш юкъа кечъелла арайолуш хуьлийла дац. Зуда шен хӀусамдайна хьалха, цунна хьалха даимана цуьнга а хьаьжна, цунна тӀе а хьаьжна. Цо хӀун олу те, цо хӀуьйгу шега хӀун де олу те бохуш, цунна муьтӀахь хилла, цунна уллехь шен аз таӀийна, шен хаза гӀиллакхца, кӀеда-мерзаллица, тӀаккха хила езаш ю зуда. Божарш юкъа а юьйлуш, божарш юкъахь хьераяьлла езаш йолу зуда иза цхьа хӀума лаьаш елахь, иза гӀу делахь, цхьа хӀума галбаьлла боху бу цунна, ларда хӀума дац иза. Цундела тӀаьххьара вай бусалба вежаршка аса, тӀаккха цхьа хӀуманна само йойту аса. Нагахь санна и хьан зуда хьоьлла алсам сом даккха йоллу-кх, ахь даккха деза кхача, и хьайн эхь кхача баккха безар, хьайн къаввамалла дарий, хӀинца хьайн Дала хьайн тӀехӀоттар и кхочуш а ца дина, и зуда сом даккха а яхийтина, и зуда хьоьлла алсам сом даккха йоллу-кх, цунна хьуна зуда хир яц хьуна. И хьуна хьайн тӀе а хуур ю хьуна, цо хьо муха таӀийна, вахьа а таӀор ву хьуна, цо хьуна тӀехь куьйгалла а дийр ду хьуна, хьан къонахалла а йохур ю хьуна, хьан кегалла а йохур ю хьуна. Цундела зуда шен чохь хила езаш ю. Цхьаболу зударий машенаш тӀехь шайн соьмаш дохуш, шайн ахчанаш дохуш, бевлла лелаш бу вай цхьаболу зударий. И зуда машен тӀе а хиънехь, и зудчун кисана капек еанехь, валлахӀи, цунна хьуна зуда хир яц хьуна. Цунна и цкъа машен царна ара аьлла дӀаяханехь дуй, юха цул тӀаьхьа ахь цунна кхин цкъа а дола дийр дац хьуна. Цундела, бусалба вежарий, цхьана Ӏелам стаге хаьттина хиллера боху, зудчо машен хьакха мега аьлла. Мега, стиральныйниг хьакха мега элира боху цо. Цуьнан тӀе зуда ара ялуьйтуш яц, зуда шен чохь Ӏан езаш ю. Везий сийлахь хила волуш волчу АллахӀ Дала массо а диканехь садогӀийла вай. أجارني الله تعالى وإياكم من عذاب أليم، وغفر لي ولكم وهو الغفور الرحيم. آمين أجمعين.